Selamat pagi teman-teman dan para guru. Syalom. Kita akan memulaikan pekan doa kita pada hari ini. Sekarang kita mendengarkan lagu spesial. Hari Sabat yang indah, yang suci dan mulia, Tuhan sudah tentukan untuk kita sucikan. Meskipun saya kecil, ku ingat bunyi Injil. Ingatlah hari Sabat pada setiap saat. Senang, senang, senang di depan Tuhan. Tiap hari Sabat kita semua belajar tentang Tuhan Yesus yang penuh dengan kecintaan. Ya, senang, senang, hati bergemar. Hari Sabatlah hari pertemuan yang suci. Di dalam rumah Tuhan, bersandar di Taurat, sama-sama menyanyi, dengan doa memuji Bapa, Anak, Roh Suci, dengan hati yang jernih. Senang, senang, senang di depan Tuhan. Tiap hari Sabat kita semua belajar tentang Tuhan Yesus yang penuh dengan kecintaan. Ya, senang, senang, hati bergemar. Senang, senang, senang di depan Tuhan. Tiap hari Sabat kita semua belajar tentang Tuhan Yesus yang penuh dengan kecintaan. Ya, senang, senang, hati bergemar. Hati bergemar. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita berdoa. Mari kita satu dalam doa. Tuhan Bapa kami yang di surga, terima kasih karena Tuhan sudah menjadikan kami anak-anak-Mu. Tuhan, sekarang kami ini ingin supaya kami bisa dipenuhi oleh Roh, agar kami bisa menjalankan apa yang Tuhan mau dalam kehidupan kami yang seturut dengan kemauan Tuhan. Tuhan, tolong berkati kami. Biarlah kami boleh mengikuti segala peraturan-Mu dan terutama kami boleh menyucikan Sabat-Mu dengan baik. Terima kasih ya Bapa. Tuhan berkati kami sepanjang hari ini. Berkati juga para guru dan anak-anak SD Advent. Tolong berkati kami dan biarlah Tuhan memelihara kami. Tuhan, tolong kami sepanjang hari ini. Dalam nama Yesus, amin. Sekarang kita dengarkan firman Tuhan. Tamang-tamang deng ibu guru, beta mau carita manna Sabat yang terdapat dalam Keluaran 16 ayat 1 sampai sekian. Jadi tamang-tamang, ini akang pung carita. Waktu itu, bangsa Israel su kaluar dari tana Mesir. Lalu di tenga jalang bagini, ada orang yang su basungut-sungut. Dong bilang, "Musa, kanapa ose bawa katong ka padang gurun ni? Ose mo biking jemaah Israel ni mati karna lapar." Lalu dong bilang, "Lebe bae katong di Mesir, katong makang roti dengan daging dalam kuali daripada di sini." Lalu Musa pi sombayang par Tuhan. Lalu Tuhan bilang par Musa kata nanti Dia kasi burung puyuh dengan manna. Tuhan pung hukum yang pertama par dong. Maaf, teman-teman. Yang Tuhan berikan adalah aturan kepada bangsa Israel. Kalo dong bangun pagi-pagi, dong bisa ambel manna itu, tapi kalo matahari su tinggi nai, akang su mancair. Lalu peraturan Tuhan yang kedua adalah satu hari dong musti ambel 1 gomer. Tapi ada bangsa Israel yang malawang Tuhan. Dong ambel lebih dari 1 gomer. Lalu pas beso bagini, akang su bobou, lalu akang su baulat. Lalu tamang-tamang, Tuhan bilang pas hari katuju itu, waktu hari keenam itu, dong harus ambel 2 gomer manna. Tapi ada yang malawang, yang malawang ambel 1 gomer, lalu yang menurut ambel 2 gomer. Pas beso bagini, dong yang ambel 1 gomer tu kira nanti manna mo turung kombali, padahal hari ketuju tu seng turung-turung. Lalu dong lapar satu hari. Tamang-tamang, Tuhan ciptakan dunia ini 6 hari. Lalu Tuhan di hari keenam, Tuhan ciptakan manusia. Manusia itu sapa? Iya, manusia itu adalah Hawa dan Adam. Lalu hari ketujuh itu Tuhan seng bakarja apa-apa. Tapi Tuhan turung par Adam dan Hawa itu, dong jalan-jalan, dong istirahat, dong bermain dengan binatang, lalu dong menikmati dunia itu bersama Tuhan pada hari Sabat itu. Jadi tamang-tamang, kalo Tuhan su bilang hari Sabat tu harus disucikan, katong harus sucikan. Nanti kaya bangsa Israel su bilang ambel manna 2 gomer pas hari Jumat itu, dong pi ambel 1 gomer, kira beso manna turung lai. Lalu, tamang-tamang, katong harus sucikan hari Sabat itu, katong harus menurut Tuhan bilang apa. Dan Tuhan memberkati katong samua. Dan yang terakhir, teman-teman, saya ingin membacakan Keluaran 20 ayatnya yang ke-8 yang berbunyi, "Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat." Semoga dari cerita dan pesan saya hari ini boleh bermanfaat bagi teman-teman semua. Terima kasih. Shalom.